Wakre mui songna bagui ang oro wakre nakha tei chamos kaisa nakha o chamos bai hinkhe ang bini bukur no sirigui khibinai o bukur tongkha hinkhe phago chaimaya chwng aboni bagui o bukur no kaham khe sirigui khibinana nangnai tei bono ang kaham khe porishkar khe sirimani yagulo chikon chikon khe rawui nanai tabo khe ang karai o thok kutung khalaiui o jaga o piyaj rwkha piyaj no ang kisa norom khaiui yogui nagarnai puila aboni pore ang o jaga o akran somkhe rai tonmani o akran no bo kisonoi kisa yogui nanai kisa baja khaina hinkhe chao akran butui kolui napano baja khaina hinkhe akran bo kiyoga ongo korogui thangya ta tabo ang o jaga o berama rwnai berama rwmani yagulo moso kwthang rai tonmani o moso kwthang no bo o jaga add khaiui hainhai kisa yogui napinai berama rok moso rok kisa munrui nanai aboni yagulo ang o jaga swtui rwui hainhai yogpinai mosla no obo yogmani yagulo ang o jaga o tomato thainui helebui ang o mui o tabo add khai rwnai aboni yagulo alu bo tuinui helebui o jaga o add khai rwnai alu rwmani yagulo wakre ang sirigui tono o wakre no bo tabo o jaga o add khai rwnai joto ekloge rwui kaham khe kolui bono ang kholobui songnai wakre mui songtini hinkhe aswk mosla nangya piyajo berama moso som swtui aswk rwui songkhe no bo hinkhe thogo oino mukhitwng hai aswk mosla rok rwui songna nangya tei kwchar kwchar o kolui songnai tomato alu wakre mojiya sak chwng bono kolui jefuru mui khamchi khamchi ungui phaio tei tola o kisa kwphare kwphare ungkhe chwng oro bwtui kwtal rwnai bwtui rwmani yagulo bono chwng tei 15 minute hai kaham khe kutukrui songnai sabo sabo wakre thokjak comment khai sadi ang kele thokjago jodi ni norok ani video no chajak khe like khai di share khai di norok ni friend and family rok bai tai jodi no subscribe khaya kongka ani channel no subscribe khaina tapok di tabo khe ang oro som add khai rwnai tamba ang puila som add khai rwjakya puila som rwkha hinkhe ojon rok aswk saimaya ongo bwtui rok ranui thangkha khe pabui rok thango abagui bwtui ni onusare ang khe last no som add khai rwsi o jaga o alu no khe kisa supure supure khai rwnai bwtui kisa gono khaina bagui bebak to supuriya baksa supuriya khe rwnai norok bo try khai nai di try khai bahai wngchakha comment khalai di ani mui munkha tabo kari risinai।